Lestari. Curug Lestari ya. Itu ada rekan-rekan saya. Kita ke titik terakhir di ini treknya kita jalan kaki ya. Ya, kita 15 menitan. Sekitar 15 menitan lagi kita akan sampai ke Curug Lestari ya. Jadi pantengin terus. Oke. Air sumber. Gimana rasanya, Bang? Iya, seger banget ya. Sudah ke lokasi air terjun atau Curug Lestari. Nah, bagi sahabat Jandiksa yang ingin berwisata ke sini, biaya parkir 5.000, karcis masuk juga 5.000. Kita bayar. Orang 4. Orang 4, Pak. Saya sudah sampai di lokasi air terjun Lestari yang ada di Dusun 3, Kota Batu, Kecamatan Kupian, Kabupaten Lampung Tengah. Nah, air terjun ini memiliki ketinggian sekitar 12 ya, 20 ya, 20 meter dengan debit air lumayan besar. Dan airnya itu jernih banget. Nanti lihat keseruan saya mandi di air terjun Lestari ini ya. Lihat.
Bang ya Diksa. Ayo Bang. Ayo. Ayo. Buktikan traveler. Hahaha.